ako. Umay kayo, tagnasag tayo, tatayo ang inawi, hintay ang iirin, iyaya Diyos sa nasuri, tuyang kahati. Ito'y tiyanda, kahinarangit ako. Umay kayo, agad sa tayo, nakiti tambor ken gitara, agtukar kay agkanta, idanggay ay itay sa kagragsak kay kinkwana. Ay to'y tiyada, kahinarangit ako. Umay kayo, agad sa tayo, ibalay ikempiksa, anya ibakin ginawa, sa lunag ikempiksa. Ay to'y tiyanda, kahinarangit ako. Umay kayo, agad sa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Kakabsat, itangal daw rambakan tayo, ti solemnidad ti yuuli ni Apo Jesus sa dilangit, kalpasan ti panagungar na, awagan tayo pa iti nga Domingo, iti World Communication Sunday, kastamad nga iti civil celebration tayo, maawagan tayo iti Mother's Day, iso nga kablaawan tayo man dagiti amin nga in Happy Mother's Day kada tayo amin Apo. Pagkaykaysaan tayo tinakem panunot ken puso tayo ngagdaydayaw iti Dios agyaman kadagiti grasya ken imbag na idaton tayo ken kuana ti amin tayo agtalik tayo ti panangsalukob na kada tayo. Tapno nga rod maikaritay ang makirano diti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo ti Diyos manang nga asi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpisarak iti Diyos saman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasya ken basulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpagpakaasya ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon.
kami. Ako kasya kami. Gloria in Dios, ikaman, kadito'y nagkakakya, kadang inagawa na'y pagmipanag na tayenda, Inunan nataka, itanong nakapagpapagod, daya kwenda ka, yaman kang kenda, kauiti ng nabayang mo. Gloria iti Dios, iti Ako Diyos na langit ang hari, Diyos Ama, aman nga kawalinahin, ket sika umiya Jesu Cristo. Bukukto na nais na ako, Cordero de Dios que na iyaman. Gloria iti Dios, iti Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, aramidem kadi tamapno kami itinasantuan aragsak, kat agyaman kamken ka. Tiyo uli ni Kristo, iso ti pakauna ti panagbalay gimi. Ipaay mo kumangarod, tain kam to asigo gloria iti bagimi, ijay taeng ti anapananin ni Kristo a Pangulo mi. Gapoken apo meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Ay ayatek at Teofilo, iti mo na alibrok
Insurat ko amin ngar aramid ken insursuro ni Jesus. Manipod panang rugina agingga iti aldaw ay uuli na sa dilangit. Sakbay ti uuli na, babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo, binilin na dagiti pinili na nga apostoles. Itilasod tu patapulong nga aldaw, kalpasan ti papatay na, naminadu ang nagparang kadakwada iti naduma-duma awagas amang paneknek apudno asibibiyag. Nakita da ti panagparang na ket sinarita na kadakwada ti maipapan ti pagarian ti Diyos. Idi naguurnong da imbilin ni Jesus kadakwada. Di kay pumanpanaw dito'y Jerusalem. No di ket orayon nyo ti sagot nga inkari ti Ama kas na ibagakon kada kayo. Namunyag ni Juan iti danum ngem kalpasan ti sumagmamanupay nga aldaw, mabunyagang kayto ti Espiritu Santo. Idi naguurnong dagiti apostoles, sinaludsud da ken Jesus. Apo, isublim kadiitan ti pagarian ti Israel? Simmong bat ni Jesus. Saan na naited kada kayo ti panakaamu kadagiti tiyempo ken pasamak ngayon keddeng ti Ama, babeen ti turay na. Ngem awaten tayon to ti panakabalin inton umay kada kayo ti Espiritu Santo. Dakay to ti mang paneknek iti maipapankanyak ijay Jerusalem. Itintero a Judea ken Samaria, agingga iti amin asuli ti daga. Idi na sa unan daytoy, nakita da anayuli sa dilangit. Ket nalingdan iti ulep iti imatang da. Tumangtangad da paylaeng ako mitkita ken kuana idi pagamuan, nagparang ti abay da ti dua lalaki a nagkawes iti puraw. Lalaki at taga Galilea, kinunada. Apay ngagtaktakder kayo at tumangtangad iti langit. Daytoy Jesus sa nayuli sadyay, naggapu iti yanyo. Agsublin tumetlaeng akas di pa nakakita yu ken kuana anapan sadyay. Ti sao ti Apo. Umuli ti Diyos iti trono na, at dader iti rag-u ken napigsa nga uni ti trompeta. Umuli ti Diyos sa trono na, adudur iti nakapwede. Agsipat kayo gapu iti rag-u, dakay amin at tao. Idaydayaw yu ti Diyos kadagiti agalangugan a kanta. Masapol a pagbutngan ti Apo a kangatuan, naindaklan nga ari iti sangalubungan. Umuli ti Diyos iti trono na, at dadir iti rag-u kinapigsa nga uni ti trompeta. Bayat ti uli ti Apo, kantaan nyo ti Diyos kadagiti pagdaydayaw. Wen, kantaan nyo iti pagdaydayaw ti ari tayo. Umuli ti Diyos sa trono na, adudur iti rag-u kinapigsa nga uni ti trompeta. Kantaan nyo ti Diyos kadagiti pagdaydayaw, ta isu ti ari tintero adaga. Iturayan ti Diyos dagiti nasyon, agtugaw iti nasantuan at trono na. Umuli ti Diyos sa trono na, adudur iti rag-u kinapigsa nga uni ti trompeta. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo, kadagiti taga Efeso. Idawdawat ko iti Diyos ni Apo tayo ani Jesucristo. Iti nagloryaan nga Ama, nga inted kada kayo ti Espiritu, ama magsirib ken mangiparangarang iti Diyos. Kada kayo, tapno maamuan nyo iti Diyos. Idawdawat ko amaluktan ko mga dagiti pampanunot yo, tapno makita yo iti lawag na. Tapno maamuan nyo iti namnama, anangayaban na kada kayo. Ti kinabaknang dagiti nakaskas daw a bendisyon. Ngayon karina kadagiti tattao na, ken tinaindaklan apan nakabalin na, nga agtrab-trabaho kada kayo amamati. Daytoy apan nakabalin nga adda kada tayo, isumit laeng tinabilig apan nakabalin, nga inusar na, iti pinagungar na ni Kristo, ket pinagtugaw na iti makanawan sa dilangit. Agturay ni Kristo sadyay, nangat-ngato ngem dagiti amin ang nailangitan apang Pangulo. Agtuturay, panakabalin ken Apo. Nangat-ngato ngem dagiti amin ang naigalad, apan nakabalin,
iti agdama alubong. Ken iti lubong ang mapasungad. Inkabil ti Diyos digiti amin abanag, iti sakaanan ni Kristo, ket inted na ni Kristo kakangatuan, naapo iti iglesia, na iso iti bagi ni Kristo. Ikinain anay, dayjay mismo amangan anay, kadagiti amin abanag, iti amin a lugar. Ti sao ti Apo. Kiyaman tayo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ibigay ni Gloria, kaya minabasa. Langit ay Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Nagparang ni Jesus kadagiti sangapulo ket maysa nga adalan ket kinunana kadakwada. In kayo iti entero alubong, ket ikasabayo tinaimbag adamag kadagiti amin aparswa. Ti mamati ken mabunyagan maisalakan to, ngem ti di mamati madusan to. Maited to kadagiti mamati dagitoy apan nakabalin. Itinagan ko paksyaten danto dagiti demonyo, agsao danto kadagiti sabali apagsasao. Uray no agiganda kadagiti uleg, wenno uminumda iti sabidong, di danto maan-ano. Ipatay danto ti imada kadagiti masakit, ket umimbag danto. Kalpasan ti pannakisao ni Apo Jesus kadakwada, nayuli sa dilangit, ket nagtugaw iti makannawan ti Dios. Napan nangas kasaba dagiti adalan iti amin adisso. Timultulong ti Apo kadakwada, ket pinasingkedan na ti kinapudno ti panangas kasabada, babaen ti panangted na kadakwada, kadagiti pagilasinan ti pannakabalin. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Ohayo. Nabaya nga di mo ti good morning na ti Japanese ohayo nya. Nda kayo nga nalaing nga nagyan ijay siya ka lima nga aldaw milaang no mo good afternoon o konnichiwa kunana mo dayay ohayo. Arigato kunana mo no thank you very much. Arigato gozaimasu kunana mo dayay. Makamo kay tumutan di biyag yon basta dayay na tinaadal ko nya. When maya mo nagpasyar tayo, taado ti maamuan, amoyo di Japan, wala kayo nga napnapanan, talaga madlaw mo, diferensya na ti Pilipinas, umo na, nadalos. Nagado ti parke, nagado dagiti establishment, nga awan ti basura da. Apaya, iyawid mo ti basuram. Da kayo mat umay kay makimisa, nalpas kayo nga nagpunas ti tisyo, indisuyot tan, da kaminton ti mga mangpunpuna, isuda na dalos, awan. Makitam ti disiplina dagiti tao, ijay train, awan ti agsasao. Da kamla nga Pilipino, ti agmamarites, ijay isuda, awan bibibiyang da. No, agsasao ka nga nagado ti tao, kunadala, foreigner, kunada kanyam, hanga haan nga maibagay, ijay kuada. Ti maysa nga amaze iti kultura dagiti Hapon. Handa nga agtats. Awan ti tats. Uray kanuno agapa kayo, urag binbinog kayo agmalmalim. Ti umuna nga dumanog uno sumipat iso mamulta. Iso nga kanyada kasdilaan. Originanang kinubing nada. Datayo ka no nakakita di ubing umuna nga aramidan tayo agmano nya, lamano, embrace isuda awan sila. Ti emotion da awan dala
Kunada lang. Sa dala, magdideket no, ijay train, tata, napuno da ijay train. Kasi awan titas iso ti kunak ay sa baldi tamot tinagdudumaan tayo. No mats kanya tayo nga Pilipino, tanong nagsangkot tayo ng daduma, ada pa ilaan day tayo panag, mano. No, agkikita tayo, aglilin na mano, agi in-embrace. No, makakita tayo ti ubing, hindi mo tayo ubing, no, ubaanda ko muna daduma, ay, nag-cute, buludak man, hello, kulikulinti ng mga ipalapala nga to kan, ay, naglumad, kunam jiping-ping na ka, kunam tuman ni nanang ka, haan, mausugan, kasala niya lang connection ka sa umag kin, mausuganan. So, kas di tayo ping-ping na nadaduma kanya awan. Kaya ka nagmayat-mat nga kultura da, sa bali magkanya tayo, taberi ko, buludak man, iyawid kon, kuna tayo pa di anak yung daduma niya. So, nadaduma, apan tayo pidil-pidilan. Ni magkumpadre, ha mga jay ping-ping, di ubing di pidilan na, jay mo ping-ping ni kumare, ni mo kumare, kay kayat na mo, feeling. Di kanya da awan. Wen, da ti sa bali ti kultura da. Kada tayo mat, no ginanang, apo, ay, nag-cute. Naka-feeling mo ni nanang ang hindi mo dayay feeling na kakasla iso pagagupuan di anak na adapay may sanga lulo nga nagkuna no rumwar to di apahok hanto lang ati makaub-ubba kunana rimwar ka rup-rupa na talaga mas laburangan ngaan gayay daytoy tatati celebration tayo iuuli ni Apo Isus sa dilangit iti may sapay nga rambakan tayo World Communication Sunday. The time mo ti sibil, Mother's Day, nya? Ala, kablaawan nyo, Happy Mother's Day kada kayo amin. Naduma-duma ti mother nga awagan tayo, datay dito Pilipinas ka sa Bali. Nanang, biological mother, at the mother of 1, 2, 3, day diinang ko ako, mother of 13. Gasam data. 13 kami, nataylaang titalo. Dagay tinanang biological mother niya. Adamo, dagitay haanmat nga nagbalin nga ina nga naganak. Ngam di jay akumda. Nakarkaro pa'y ngam di naganak. Nalipatan da pa'y tinagasawa. Gapota nagpabasa da. Nagaywan da kadagiti kakaanakan or urehaan nga kakaanakan nagtartaraken da nakarkaro pa di ayat da ngem dagiti nanang adda mo lola amin akwarta na ited na di apuna nakarkaro pa nakonkonsinter pa di jay lola ngem di jay naganak iso nga agapa pa di jay katugangan ken di manugang no daduma ta di jay nanang di ubing keddelen na di jay lola ilunlunod na sika kumati ka kunana nakarkaro pa di lola iso nga ti mother kanya tayo at the biological at the adopted or whatsoever niya pangawag ta di jay iso nga da tayo no mother kuna tayo nakaro tinanang ti ayat ti Pilipina nga ina sa Bali. Dapat dagiti daduma, no mapanla ko maagbasa, wano ag-excursion de anak na mapan makiayayam, ginanang, haan nga makaturturog, madijiri na. Kung nati may sa kadagiti facilitator may editi psychology, kung nanata about family, di topic. Amoy ginanang, kung nana, di amo no, kasano, tadakay mo lang ananang ti makari na. No pimanaw di anak, itirabiin, no pimanaw kayo, kung nana, haan nga makaturog ni nanang, half sleep, uray nakaturog ng kasla, pakirkiramdaman na. Santula at the peace at danto kapya di kaungganan no nanggag na nga simrek ka di kwarto mon wano nagilakkan ti ruangan sa bali nga rina ti ina as ti nabilag ti ina kanya tayo nga Pilipino kunada nga rod ka sinungaling ang nanay ko kunada sinungaling ka no dagiti inna taapaya nangangangkan, oray mabisbisin ni nanang, gapot ang kurang di para anak, wan nabsugak. Pagod ka nanay, hindi, kaya ko pa. Oray agsaksakitan, nagiti nanangan, handa mabalinti agidda, apaya, adda nga rod, anak da. Iso nga no, nagsakit ni nanangan, kunadan na karon. Nga ilablabahanan na, damot ada kita nanay nga, kundi arte, gaputa makatulong mo, dagiti anak nan ka, apo na sakit maamin nga kukuna, ay, jak makapag na, ay, dagitay mo ilampay da yan, overacting mga talaga yan, OA.
Ngam tinanang sa Bali nga talaga kunana day niya. Isongorod nga Mother's Day. Isongorod nga day nanang no pampanunutem. No pampanunutem na ti anak na aramiden na amin. Isongorod day ti karigatan kadagitay OFWs tayo. They love their family. Ay ayatan da di pamilyada. Isakripisyo da ti kalaban da. Iliw. Masaktan da ngem they have to masapol nga aramiden da. Nagsakit to mga panunot, di to mga nabati, ay sa bali ti ubra na. Anya nga doble di nga sakit. Doble-doble nga sakit mat ade jay. Or the other way around, sa bali mo ti maramid ngemahan. Tinanang datayo a pamilya, datayo nga Pilipino, sa bali di jay dungo. Tila nakasaksakit nga panunutin na dumangay niya. Ginanang inaramid na amin, in sakripisyo na amin, in the end ka, awantok kabalay na, may sanan to. Ala kitaan tayo ito no madamdama da ita. Kastimula kanya tayo. No da kayo nga naganak, da tayo, dagitinanang, handa ka baulan nga baybay andi jay anak da. Sa bali mo ti kulturan, ano gay tayo di makalang ka pinanawan dan sa bali da jay, da tayo haan. Kasya mula ni Apo Isus, imuli sa dilangit, no nari na yun ito ibanghelyo, nagmayat. Inyati ko na ing kayo, bunyagan nyo ida, iwaragawag yu tinaimbag adamag, ti mamati, maisalakan, ti hanga mamati, madosa ko na napanen. Ngam no paliiwan nyo iti ibanghelyo ko na. Napanangas kasabad iti adalan ti amin adiso. Timulong ti Apo kadakwada, ket pinasingkedan na ti kinapudno ti panangas kasaba, babaen ti panangtid na kadakwada ti pagilasinan. Imuli sa dilangit, ngem haan na tayo abinaybayan. Napan isuna, ngem haan na tayo apinanawan. Dahil kuma tinalaklak nga awaten, nga term na. Iso nga dagiti adalan, napanda na nga kasaba, napanda ng isuro, kinagkadwa ti Apo ida. Isong arud nga kunana ka, I will be with you till the end of time kunana. Makikadkadwa akto kada kayo agingga na ti panungpalan. Therefore, adda kada tayo. Dadtoy din na tayo. Adda may nga nasirib nga nagkuna. Iparis that is bombarded by a program, kunana niya, programs, but not anointed by the Holy Spirit, baloni. Tikano parokya or institution or family or whatsoever inya nga group nga nagaburan ti program, plano, amin ngam nohaan nga anointed by the Holy Spirit, awan mama ay na, baloni. Ay so dahil dagiti agkukontes. Successful kami. Successful ak nga ama. Successful ak a businessman. Successful ak apadi. Mind nyo, define successful. And yet is successful. La, di yeti paglalabanan tata. Ngon si kananang kintatang ka inaramid mo amin niya kabaulam. Graduates mo dagiti anak mo or at dahaan man na nga tumatin kam da mayat ti panagbiag da. In the eyes of the people, yes, successful ka. Ngam no haan nga nagaburan ti ayat no awan ti ayat ken respeto itang pamilya bagsak to pay laeng. Adda kanya-kanyang sanikwa, adda kanya-kanyang kukwa, adda kanya-kanyang pagadalan, ngam no dida kanto pay malagit nga nanang kintatangen ta successful ay kunayo nga successful dan kaawan mo di pudpudno nga ayat ijay pamilya bagsak to pay laeng. Kasi mala nga ore ti pagtrabahuan, ore ti parokya, successful kamin apaya nagadunalpas mi, very good. Naggagagot dagiti commission mi, yes. Active da amin, yes. Ngam anointed ka di Holy Spirit. Agtrag-trabaho ka di Espiritu Santo idta nga parokya. No haan to pay laeng. Ti pagbalinan na dita nga parokya, it turns into social organization, inorganize mo laeng. Ngam no awan ti ayat, awan ti sinakit, awan ti panagkaykaysa, no awan ti respeto ti tunggal may sa napukaw to. The same, ora yung unag ti pamilya. Iso tayo kunak nga rod nga,
Anya ti successful pamilya gaputa adu ti napundar na. Haan. Nangangato ti adal ti anak na. Haan. No aging gana ti panungpalan, adda pa nagsisinnakit, adda pa nagsisinnnaranay, nagmayat nga kitaan ni lolo wenno ni lola, uray agkapsuten, buo di pamilya nga mangsarsaranay, uray adda mailawan nga agbasol nga pamilya, agpipinnakawan, agsisinnnaranay, nagmayat nga kitaan, tinakasaksakit a kitaan ti pamilya. Nagsasuccessful ko na tayo dagiti anak da, adda kanya-kanyang sanikwa, ninanangkin ni tatang, tawagan dalabasin, ay, ustaw, pagbitlaan ka na, trabaho akong. Inton na tayo mapandanto ko na aging dudungaw, pagkawanan na, ay niya, pwede maalat na pakawan. Iso nga successful ko na tayo, nohaan nga anointed by the Holy Spirit, dahi ta pamilya, uray nga ta sanikwa, da amin nga sanikwa. Uray nga tano kasano kapintas, dahi ta nga parokya. Nohaan nga gargarawon ti Espiritu Santo tila makitkitam ti kakadwam basol, pagkurangan, di ka mo tumulong, awam mo ti ayat king ka. Iso di kunada, nohaan nga, no ti pampanunutem kagbalin nga successful, ti pampanunutem bagbagi mi, lumamlamangak, mga abakak, ori ka na kita kakabsat mo, dakdakkel ti kitak ngam ni kabagais. Successful ko na yun DJ. Nohaan nga anointed by the Holy Spirit. Nohaan nga gruruar ti ayat lat takadapin na kawan pa nagkaykay sa haan to pay laeng. Isok ko na ing kayo iwaragawag yo tinaimbag adamag kadagiti tattao ko na. Nagmayat ti nang ibaga ni Apo Jesus. Naibaon dagiti adalan. Ngam idi agitarab trabaho da. No di bukod da nga laing, bukod da nga talento, kasi dagito'y kahan mga nangangato adal, dagito'y nga adalan. Ngam tinang qualify di trabaho da, amuda, narinada, nga adda ni Apo Jesus kadakwada. Di jay mat kanya tayo kakabsat, ti karit na. Do your best, and God will do the rest. Hantay abukudan. No impagarup mon nga kukwa mon, impagarup mo nga sikan, ti sinerbya mong kajibagi mo, bagsak dahi ta uray, nalpas mo amin na nalpas. Gina, di pamilya, ng 5 anak na, masapul akastoy kayo, pilitam, agbalin ka ng kastoy. Natungpal da nga agpay, so di kayat da. Ngum di di ayat, between the family, the love in the family, nagiinnagom damot, agtitinang si damot, agpipin na nga to damot, awang muti sinaranay, aging gajinaganak awan tumo laeng, bagsak to pay laeng, isogarod ti saludsod tatak, excuse me, ti kunana nga rod ka ti saludsod tatak, no mapantay to kanya na, kanya ti kunana ka, it's not how much you earn, ang mga kasano ka kinitam, how higher is your position, how high is your position, timos sa ludsod nanto kakas ano kaado ti tao nga inayat mo. Dahil ti successful a pamilya, dahil ti successful nga institution. Kakas maaramid tay laeng dayta. Maaramid tay laeng dayta. No palubusan tayo, rinaen tayo ni Apo Jesus nga uray imulin, nagungar imulin, tapno agtrabaho kada tayo. Apay nga imuli sa dilangit, no impakita na tiki na Diyos na, idi nagungar, ad-adda, nga imparangarang na, nga isunakit Diyos, haan laeng nga tao, idi imuli sa dilangit. I-define tayo at imuli niya, imuli ken na iuli. Ascension and Assumption. Ni Apo Santa Maria, Assumption. Adda nang iuli asabali. Ascension, itibukod na ni Apo Jesus, imuli sa dilangit. Anya ti mensahe na daytoy umuna isuna iparparangarang na Dios hawan ti makauli kada tayo asi babagiken si kakarwar iti bukod tayo nga bilag no kaya yo ala umayon ti pakaammo kada kami imuli akon di langit ko na yun to ti bagak to nga Dios kayon nya no dayta nga bagi nga nagluumag diet ka pa yang umuna ta maitayab mo ja kamo no kasano pa nagkaykay abmuntan. Imuli, impakita natin kasi suna, maikadwa, anya ti mensahe na dijay,
titartarigagayan tayo abiyag ijay. Daytoy biyag tayo, daytoy lubong temporary. Haan nga dito, ti pagsaltekan tayo, matay tayo to amin. Mapunas tayo amin dito yung lubong, jak amo na, dagbiag ka na kayong agbati. Nila ganas mo, 5,000 ditawan mo, o mam-am mo, munsiksikat to yung lubong. Haan, pumusay tayo amin, matay, temporary na gitoy. Anyang arti ko na, ti lubong mapunas ko na, ti laeng agbati, ti saok, the word of God, isulaeng ti agremain. Kaya na nga saon, digito laeng ayat tayo, iso ti mangidoron kanya tayo, nga mapanking kwa na iti imulyan na. Isugar ti mission tayo, mangiwaragawag ti naimbag nga damag. Kaya umuna ngamin nga pangiwaragawagan tayo, iso nga rod dayjay, pamilya. Iso nga rod nga pagtuladan di ayat ti ina, ti pagtuladan nga rod. Kunana nga rod, di kanta nga, sinong makapaghihiwalay. No, di ina kunana, kabailan na nga lipatin di bukod na nga anak, ngam ti ayat ti Diyos, haan. Anya nga rod ti aramidan tayo, palubusan tayo, rinaen tayo ni Apo Isos nga nagungar, nga agtrabaho iti sibay tayo. Palubusan tayo, rinaen tayo, nga kadagiti aramid tayo, adda ni Apo Isos, nga mangkadkadwa, mangidordoron, mangpagpapigsa kada tayo. No adda pan nakaupay, inya ti bagana, go, papigsaen na ka. No adda pan nagbutang, patureden na ka. No adda sakit, ti kaya na umimbag ka. No adda nga pa nagkakinaawatan, ti kayat ni Apo Isos, adda kapya. So nga kung nakakalawagan nyo at di bagbagayo a successful ori no sanikwa amin nga sanikwa no awan ti kapia. Hindi mo no napnapanan na dahi ta pamilya. Wen kakabsat imulin ni Apo Isos. Ragsak tayo tanapanen. Taapaya dayet ti tartarigagayan tayo. Makauli tayo ito. Dayet ti ambisyonan tayo makikadwa tayo kenkwa na iti rupan-rupa. Anya nga rod tirang tay mo nga mapangking kwa na palubusan nga agtrabaho iti biyag mo. Palubusan nga agtrabaho iti pamilya. Iwaragawag mo ti ayat. Iwaragawag mo ti pinnakawan uray no adda nagbasol. Iwaragawag mo ti kaasi. Haan lang nga bagbagim ti pampanunutam. Tapno makapantay to king kwa na tuladem iso na anya dayjay. Anya ti naramid tinanang. Agyaman tayo kadagiti naganak, apaya inikkanda tayo ti biyag. Mas agyaman tayo king kuana, apaya inted na jibiyag na kanya tayo. Binaliktad na ni nanang, inikkan na tayo tibiyag ni Apo Isos, inted na jibiyag na kada tayo. Ang kakading agyaman di jay. No surutam di ibagbagana, iwaragawag mo tinagan na. Spread the love, kuna tayo. Itid mo ta ayat. Kasano kadakkel ti ayat nga ipapaay mo, umuna ti pamilyam. Adda ayat mo, mariri na da nga tao ka. Mariri na da nga daya mo, wano man naging bubukod ka. Panunot ka. Mariri na da ka di nga, adda ni Apo Diyos, gaputa kinasayaat mo. Iso na ti ari ti kinapakumbaba, na padasan ti nagpakumbaba, no saan, ditam. Datamo ti imensahe na, napanan, sinanama tayo, mapantay tumat. Anya ti armas tayo, ditoy. How to deal with these people, how to love these people. Kas ano pa nangayat tayo kadagito yung tattao. Isugar dahi ti awis na kada tayo. Tata imulin ni Apo Isos imunan, anya mo ti aramidan tayo, tarigagayan tayo. Datayo tatari, naan tayo ti kadana. Word communication, sandi pa'y tata. Communication, sa dino ti communication, tinsala pampanunutan tayo ka ijay. Adayo, through technology haan. Communication, proper communication to your family. Iji trabaho. Adda ka din nasayat nga communication pa nagsasarita. Sa bagay, da kayo mga daan tinana. Nagitay mamarites, oray no awan, oray handa mapampanunutan, agsasaod, da communication, da naunag di communication ti mamarites. Adnya, naawatan nan, oray di mo pa na ibaga. Ngam ti communication ko na iso da jay, panagsisinakit, panagiinayat, communication sa dinno, di pamilya. In the end, communication to yourself. Masapol nga rinaan tayo mat, andyan ka mo urupo,
Us tupay tar aramidam. Nabiyag ka pa'y wano natay kan. Among pa'y ti agayat wano haanan. Rovo, sino ti serserbiam? Ni Apo Diyos, wano tabagbagi mo. Wala kayo. No ti bagbagi ti serserbian tayo, Apo, pakawanan na tayo kuma. Communication. Kasao tayo, ayan mo ka din. Kasao mo ni Apo Diyos, communication ka ron. Naka-communicate ka kadi kanya na, Apo, makaayo akpay ka diti matang mo, wano para kanyak later aramid ko. Apo, kadagiti gundawing agserserbi ak kadagiti tattao, maririnam kadi nga, maririnada kaditi ayat mo, wano siyak ti serserbi akon. Communication. Di agasawa no, awanan ti communication. Ure agsasauda, ngam awanan ti communication, di puso da. Nagbalin nga institution, not anointed by the Holy Spirit. Dagiti agga ka pamilya uri agsasauda no awanan di communication di puso da nga agsisin nakit agsisin naranay not anointed by the Holy Spirit. Haan nga inanointan ti Espiritu Santo institution nga haan nga successful, haan nga fruitful. Ala kakabsat, we pray agyaman tayo kini Apo Jesus dati inararamid na. Agyaman tayo iti daytoy nga saksakripisyo na. Aw-awisan na tayo met. Spread the love. Mamati ka nga ni Apo Jesus ti sibay. Mamati ka nga trabaho isuna. Iwaragawag tayo. Umuna iti pamilya. No naayat mo ta pamilya mo, automatic rumor daytan. Agayat ka mo ti sabalin. Nung basic no, di ay pala unag ti pamilya ka mo maitudan. Hamo ekspektarin nga makaayat ka mo iti sabali. Isong ijay ati pangrugyanan na. Nga lakakabsat. Nagungar ni Apo Jesus imuli ngumhan na tayo abinaybayan. Rinaan tayo ni Apo Jesus nga imuli iti sidong ti pamilya, iti sidong ti gimong tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ni Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay sa Diyos sa nagtao diti napaypay sa Diyos, nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaan iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti na santuan na surat, imulit sa dilangit kat si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno okumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, kat ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmang ted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, kat nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Bayat ti panangururay tayo ti panagsubli ni Apo Jesus, agtalik tayo ti ayat ken panangaasi ti nailangitan nga ama tayo, ama kaammo kadagiti kasapulan tayo, sakbay ti panagkiddaw tayo ken kuana, idaton tayo nga rod dagiti napakumbaba adawat tayo ket kuna tayo, Apo agtaeng ka kada kami. Agpay ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi, religyoso ken kadagiti agtrabaho, iti kaubasan ti Apo. Tapno babaen iti sao ken pagpatulad da. Patungpal da kumay ti misyon da, kas napaypayso nga adalan ni Kristo. Kumararag tayo. Apo agtaeng ka. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti pagilyan tayo. Ken dagiti agtrabaho, iti babaen da,
Tapno matungpal da iti akem, ana italek kadakwada, nang runa ti panakatek tagiben, tilinak kental na, ken tapno agtali na edda, ama magkapya, kasken Kristo, iti kasta, agbalinda a modelo kadagiti padada katao, kumararag tayo. Apo, agtain ka. Agpay tigimong tayo, nang runa kada tayo nga imay mangrangbak, iti yuli iti apo tayo, tapno magnatay met, ket maiturong tayo ijay langit, pakipagbiyagan tayo kenkwana, iti agnanayon, kumararag tayo. Apo, agtain ka kada kami. Agpaay kadagiti napanglaw, masasakit, awanan gaway, balo, ken ulila, tapno babae iti panagsagabada, masarakan dati kinaimbag, ken ayat ti Diyos, ket italekda iti amin da kenkwana, kumararag tayo. Apo, agtain ka kada kami. Agpaay kadagiti kararwa, sa di purgatorio, tapno ited kadakwada iti Diyos, ti agnanayon nga inanaken kapya, ket mairanod dan iti bunga ti panagungar ni Apo Jesus, kumararag tayo. Apo, agtain ka kada kami. Agulimat tayo, antay matdawaten, dagiti bukod tayo, apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, amay karkararag kadakwada. Apo, denggam ti kararag, dagiti tattaom, itultuloy mi kumati agbiag, ken mangiwaragawag tinaimbag adamag, babaen di panang surot mi ti pagpatulad ni Jesus. Masarakan mi kumani Apo Jesus, kadagiti kakabsat mi, iti panagserbi mi kadakwada, dawatin mi da ito'y gapumetlaen ken Kristo nga Apo mi.
Sabay kumakapay kayo na umayaw Kumararag tayo kakabsat apno tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya ako awatin na kumagay iti dating pinagitaino. Kahit may paayo pagdadayawan, ken pangagloryahan kinagana. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan di nasantuan nga iglesia na. Iroknoy mi ken kaapo dayti a sakripisyo iti panangilagip mi iti madaydayaw ayo uli ti anak mo. Ipaay mo kadi kadaytoy a panangrambak mi iturong na dagiti puso ken nakem mi kadagiti banbanag ana ilangitan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatagnanayon a Dios. Tani apo Jesus nga ari ti gloria iso tinagbalay gi iti basol ken iti patay. Ita nga aldaw immuli iti kangatwan a langit ket nagsidsid daawan dagiti angheles. Iso ti mangibabaet kadagiti tattao iti Dios. Iso ti mangukom ti sangalubungan ken mangituray kadagiti amin nga angheles. Saan na binaybay anti kinakurapay mi no diket iso nga ulo ken punganay mi immunan anapan sa dilangit anamnamaen mi apapanan mintumet apasurot na. Itangarod apo agrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Di kantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Diamo a Dios, dagiti amin nga pagsuan. Ilangin na buhay ni pagdaydayawan. Usay higapon, madaydayaw, imay tinawa, iyapo, usay higapon. Pudno unay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, gati paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana halaen nyo gat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida na nga lay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. At tinapay mga
kami, ken itiday ko'y akalisumilong kami, iparang-arami, ipapatay mo, huwaro aging gaili, iyay mo. Itingarod pa ng ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ti impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, gadag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkay kaisaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo, ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom tayat na anadyosan, laglagi pamat ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kam to, kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmat kadakwada, mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia. Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti pannulong takaasim kada kami.
kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kanitiya ay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Sakupang tituray, ti panakabayang kinday, kagangayon din kagsa. O Apo mi Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya, kaitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga wanding gana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Pastor naman. Iti napakumbaba, napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Pero Diyos, anong punas basbaso iyo. Ako mga sigaw. Pero Diyos, anong punas basbaso iyo. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanya, kanti may salayan nga sa mapainbagton ti karon.
kamawatin, asang kahilingan, sapay tuman, taiki, ay kuya panangan, incang maguno, kapiat sa nahubungan, aday ka sa plan, incang mumaside, dahil kay pasilaw tibiyan, incang misenge, huy siguro kilabiyan, en kaitare, tingapin mula, incang paete, magikindarang, ni Kristo asalakan, incang mawatin, asang kagilugan, sapay tuman, daigdig ay kuya panangan, incang maguno, kapiat sa nahubungan, buken panagin, inuhay, tapno kararwan yakin, at talinay, etingkong madano, oras nga'y pupusay, alawin ang kamao, nanatagin asiba, magikindahan, ni Kristo asalakan, incang mawatin, asang kagilugan, sapay tuman, daigdig kay kuya panangan, incang magulo, kapiat sa nahubungan. Pumararag tayo.
Man nakabalin gadag nanayon a Diyos, palubusan na kami anupay adda kampay laeng dito'y daga, makiranod kamin kadagiti na Diyosan abanbanag. Ipaay mo kadi tadagiti amin, apanagsingsingpet mi, maiturong dakin Kristo, iso nakiranod iti kinatao mi, ket ita addan a makikadkadwa ken ka iti gloriam. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo Apo, gapo ta Mother's Day, maidawat dagiti amin nga inna, ta agpasango da, ta na isang sangayan akararag para kadagiti inna. Tumakder agpasango amin nga inna. Kalpasan da ito'y akararag, maramid ti pannakawaris, ti dagito'y nga inna, ken adda sabong nga maiyawat, no adda kayo nga asawa da, umay kay mga lati sabong, itadyo kadakwada, tasagutan nyo mati maminsan ti panagbiagyo, no awan to'y tababakit yo, hanyo nga iyawid niya, baka igpilan yun sayo iyawid, ito'y nan. No awan sabong yo, mga lakay to ti bangbangsitan, da ison to ti itadyon taon. Ada kano pay regalo dagiti kakabsat nga ti PNP iti dagiti nga inna. Kararag para kadagiti inna. Dios Ama aman nakabalin amin ken managayat unay agyaman kami kadagiti inna asagot mo kada kami. Isu dati silaw amang tilawag ti pamilya. Aglalo iti tiyempo ti kinasipnget ti biag. Isu dati pagtaudan ti dongo ti ayat ti pamilya. Ladawan ti managayat unay apuso ni Apo Jesus. Kanayon kadi asalaknibam ida manipod ti anyaman a peggad, ti aksidente ken kalamidad. Ikanawam ida ti anyaman a pagbasulan, ket ilisim ida ti anyaman a kita, ti nakaro a sakit. Taginayunem kadi kadakwada, ti galad ti kinaanos, kinapakumbaba ken kinaimma. Iti baet ti adu a sakripisyo, kultura ti kinapalangguad ken kinadursok. Agtalina edda kuma a pagtuladan ti kinatulnog ken kinamanagkararag, kas impatulad ni Apo Birhen Santa Maria, ina ti sagrada ti pamilya, ina ti simbaan, ken ina anadong unay. Dawatin mi daytoy itinagan ni Apo Jesus nga immuli sa dilangit, ken ti panangibabet ni Apo Santa Maria, di Guadalupe nga inami. Amen. Mabindisyonan dagiti inna, kalpasan na, itad dagiti sabong, ken dagiti regalo, dagiti kakabsat tayo, ti Philippine National Police. Ito dagiti sabong ako.
La ikisyumat kasta. Gadaan nyo na suiswe. Siyay. Nene, napanda nagiin nagawa. Tumakder tayo, agulimag tayo para iti pamindisyon. Tumakder tayo, amin. Ti apo at dako mga kadakayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaga pamindisyon. Bendisyon na kay kuma, timan nakabalin a Diyos. Ita nga aldaw ti isiserrek ti anak na sa dilangit. Tapno ilukat na kada kayo ti dalan amapan ken kuana. Ipaay na kuma ani Kristo inton umay mangukom. Agparang to asiraragsak kada kayo. Kas iti daydi panagparang na asiraragsak kadagiti disipulos na kalpasanday di panagungar na. Kas in karina mariknayo kuma asiraragsak ti panangkadkadwa ni Kristo kada kayo. Iso nga nagtugaw asiradayag iti makannawan ti Ama. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga-bigat tayo amin Apo, dagiti kakabsat ti Philippine National Police ti Tagudin, pagyamanan tayo. Sa siya'y naparaguna, yang nakitintin na darating amin, sapay dumaan kay amina kay kaysa isidong niya, ama'inunan na itinay